hayi i Papa Rhulani loyi a mi n'wi seketela ka vutomi bya yena hi ku ve ku hayi u bed van'wana va ku u right se mina ni khensa Xikwembu ka vutomi bya mina ku kumeka ni fika laha ni nga koho ni sure ku ende vanhu vo tala a va nga swi languselangi ku ni ta va so mara mina ni khensa lexiwani Xikwembu na ku katekisa na mikwembu ya mina n'wachapu laha a nga koho ali mhana mina vhele mhana mina swi nge cinci mara ni khensa kokwani hi vona va nga endla ku mina ni kula ndza ni fika laha se timhaka ta vanhu ni kombela ku mi huma ka mina hi ku mina ni tiva ni nga ri na nandzu na munhu mara munhu wa timo wa swi kota ku a ni rhuketela or a ni zonda ni nga tivi ku horisini i yini se ni nga ta xi vula mina humani ka vutomi bya mina na nghoma ya vula vutomi bya wena i vutomi bya wena vutomi bya mina i vutomi bya mina ende swa ku n'wina mi valaku timhaka ta ku no Papa Rhulani u ta wa Papa Rhulani u ta wa a ku na xo ka xi nga heli misaveni wa yi xava movha yi ri yintshwa yi hlakala yi tshama ribyeni na vutomi bya munhu bya hela loko vutomi bya munhu byi hela ku kumeka u ngheni hansi a ku na a wu si tshama u xava mugayo u dya u nga heli lexi ni nga ta ku byela xona xin'wana xa hela ende vuqambi a byi sungulangi hi mina ku na vanhu vo tala lava ri tintambi mo sala ku hlambayisa mara mina ni khensa yini va siyini i matimu ne swo fana na mina mi ta sa mi vula ku hayi Papa Rhulani a ku na Papa Rhulani wena mi byele ya wena wa mavondo u ta va u kha u tiveka yini ka lafi ya wena hi ku u to fa wo va yintshwa njhe u to fa u ta tsundzukiwa yini wena mina swi kona swi fana ku tsundzukiwa swona mina ni khensa Xikwembu ka vutomi bya mina valala one side dimeta manager hi leswo